Kurompo ya Kavumo, mwingine yetu tushaikamata njoi. Ni Wazalendo wa Kavumo. Munyarwanda kimbie! Jovale, jovale! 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 Aha ni Kavumo ku birometero 26 uvuye Bukavu. Ubu nyene hari kubera intambara zitoroshe hagati ya M23 na Wazalendo. Biragoye kumenya neza muri aya masaha ugenzura iki kibuga c'indege, ariko amakuru duheruka nuko Wazalendo bari birukanye M23 bafata kino kibuga c'indege ca Kavumo ndetse binjira no mu gisagara. Baje kwakirwa n'isinzi ry'abanyagihugu bishimiye kongera gusubizwa ubutaka bwabo bari baranyazwe na M23. Kuraza, kuraza, kuraza! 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 Kurompo ya Kavumo, mwingine yetu tushaikamata njoi. Ni Wazalendo wa Kavumo. Abari mu masengero, mu masoko no mu mihana baje gusangira abakunzi b'igihugu ca Kongo nkuko biyitale Wazalendo, les vrais patriotes. Abari Bukavu bari kumva amasasu menshi ari kuvugira ngaha Kavumo. Amakuru dukura hirya no hino nuko hari gupfira abatari bake kuko M23 iri kugerageza kongera kwisubiza Kavumo. Wazalendo n'umugwi w'ugwaruko w'abanyekongo warahiriye kugwanira igihugu bibaye ngombwa bakagipfira. N'ubwa mbere kuva batangira urugamba bafashe igisagara cagenzurwa na M23. Aba basore ba President Felix Tshisekedi bari kwitanga kugira birukane M23, umugwi bita kwa ruwa abateroriste ufatanije n'abasirikare b'u Rwanda. Hari amakuru avuga ko mu kiyaga ca Kivu habonywe amato y'intambara avuye mu gihugu c'u Rwanda, ibintu bikekwa ko kigarije gutanga renfort kuri M23. Si nous sommes vers l'hôtel Orchide, vous pouvez voir comment un canot rapide qui vient du Rwanda entre au pays. Voilà. Un saut de renfort qui quitte le Rwanda, voilà, c'est un habitant qui aurait filmé ça. Urugamba rurakomeje mu gace ka Katana muri territoire ya Kabale. Saha gusa mu duce twose dukikuje igisagara ca Bukavu intambara imeze nabi cyane. Munyarwanda kimbie! Jovale, jovale! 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 Kuraza, kuraza, kuraza! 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 Kabamba libéré, Kabamba libéré! Kabamba libéré! Kabamba libéré! Victoire! Victoire! Kabamba libéré!